Père céleste, aujourd'hui je viens devant toi, le cœur lourd et l'esprit épuisé. L'obscurité de la dépression m'entoure, et parfois, il semble qu'il n'y ait plus d'issue. Chaque jour est une bataille, chaque instant un poids qui alourdit mon âme. Je suis fatigué, brisé, vidé de toute force. Seigneur, je crie vers toi car tu es le seul qui puisse entendre la douleur silencieuse qui ronge mon cœur. Je ne veux plus fuir, je ne veux plus cacher cette détresse derrière de faux sourires et des mots vides de sens. Tu me connais, toi qui as formé chaque fibre de mon être. Tu vois au-delà des apparences, au-delà des masques que je porte devant les autres. Tu sais combien il est difficile de sortir du lit le matin, combien le simple fait de respirer me demande un effort. Seigneur, viens à mon secours. Il est écrit dans Psaume 34, 18. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Père, je m'accroche à cette promesse, même si mon cœur doute, même si la douleur brouille ma vision de ton amour. Je t'en supplie, ne me laisse pas seul dans cet abîme. Les pensées sombres m'assaillent, me murmurant que je suis insignifiant, que rien ne changera, que personne ne peut comprendre ce que je ressens. Mais toi, Seigneur, tu es la vérité. Tu es la lumière qui chasse les ténèbres, la voix qui brise le silence du désespoir. Alors, parle-moi, mon Dieu. Dis-moi que tu es là. Dis-moi que je ne suis pas perdu. Je veux croire, mais ma foi vacille. Je veux espérer, mais mon cœur est épuisé. Père, si je ne peux pas avancer seul, alors porte-moi. Si mes forces m'abandonnent, que les tiennes prennent le relais. Je t'en prie, remplis mon âme d'une paix que rien ne peut troubler. Seigneur, je veux te remettre ce poids qui m'écrase. Je t'offre mes angoisses, mes larmes, mes nuits sans sommeil. Prends-les dans tes mains et remplace-les par ton amour. Guéris les blessures invisibles qui saignent en silence. Restaure ce qui est brisé en moi. Toi seul peux transformer mes cendres en beauté, mes lamentations en louanges. Je ne te demande pas seulement d'effacer cette douleur en un instant, mais de me donner la force de la traverser avec toi. Aide-moi à voir que cette nuit ne durera pas éternellement, que l'aube finira par se lever. Rappelle-moi que mon histoire n'est pas terminée, que tu écris encore chaque page avec amour. Seigneur, je veux te faire confiance, même si tout en moi crie le contraire. Je choisis de t'attendre, même au milieu de l'orage, même quand mes larmes brouillent en ma vision. Tiens-moi fermement, mon Dieu, et ne me laisse pas sombrer. Seigneur, alors que je déverse mon cœur devant toi, je réalise à quel point cette douleur est enracinée en moi. Elle me suit comme une ombre. Elle s'attarde dans chaque pensée, dans chaque souffle. Certains jours, elle est si forte que je ne ressens plus rien d'autre. Pourtant, je refuse de croire que cette souffrance est mon seul destin. Tu es le Dieu de l'espérance, celui qui donne une raison de vivre à ceux qui n'en ont plus. Alors, je t'appelle encore, mon Père, parce que je sais que tu es là, même quand je ne te vois pas, même quand je ne ressens plus ta présence. Ton silence ne signifie pas ton absence, et je veux apprendre à te faire confiance, même dans ces moments où tout semble s'effondrer. Seigneur, aide-moi à comprendre que cette bataille ne définit pas mon identité. Je ne suis pas ma douleur, je ne suis pas mes échecs, je ne suis pas mon passé. Je suis ton enfant, aimé d'un amour que rien ne peut briser. Mais pourquoi est-ce si difficile à croire? Pourquoi est-ce si dur de me voir comme tu me vois? Les voix dans ma tête murmurent sans cesse que je suis seul, que personne ne comprend ce que je ressens. Mais toi, Seigneur, tu me connais mieux que moi-même. Tu as compté chacun de mes cheveux, tu sais chaque pensée avant même qu'elle n'atteigne mes lèvres. Tu es le seul qui voit vraiment l'étendue de cette tempête intérieure. Je me sens tellement fragile, mon Dieu, comme un vase fissuré prêt à se briser. Mais si je dois être brisé, alors que ce soit entre tes mains, car toi seul peux restaurer ce qui est en ruine. Toi seul peux refaire un chef-d'œuvre à partir des morceaux éparpillés de mon âme. Dans 2 Corinthiens 12, 9, tu dis « Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. » Seigneur, je n'ai plus de force, mais si ta puissance se manifeste dans ma faiblesse, alors je veux m'accrocher à toi plus que jamais. Aide-moi à avancer, pas après pas, jour après jour. Même si mes pas sont lents, même si parfois je trébuche, je veux continuer à marcher vers toi. Je t'en supplie, ne détourne pas ton regard de moi. Seigneur, je suis fatigué. Fatigué de ces nuits où le sommeil refuse de venir,
où mon esprit s'enfonce dans un labyrinthe de pensées sombres. Fatigué de ces matins où je me réveille avec un poids sur la poitrine, comme si chaque respiration demandait un effort surhumain. Cette douleur est invisible aux yeux du monde, mais toi, tu la vois. Tu sais combien il est difficile de me lever chaque jour, de prétendre que tout va bien alors que, au fond, tout semble s'écrouler. Père, je t'en supplie, viens à mon secours. J'ai l'impression de couler dans un océan de tristesse, et plus je lutte, plus je m'enfonce. Je suis las de ce combat. Mais si mes forces m'abandonnent, je veux croire que les tiennes ne faiblissent jamais. Dans Ésaïe 40, 29, tu as promis, il donne de la force à celui qui est fatigué, et il augmente la vigueur de celui qui est à bout de force. Seigneur, cette promesse est pour moi aujourd'hui. J'ai besoin de cette force, de ta puissance pour me relever. Je ne comprends pas toujours pourquoi je ressens cette détresse. Il y a des jours où tout semble aller mieux, où un rayon d'espoir traverse mon cœur, mais très vite, l'ombre revient, plus oppressante encore. Pourquoi, Seigneur? Pourquoi ce cycle sans fin? Pourquoi cette douleur qui refuse de partir? Ai-je fait quelque chose de mal? Ai-je oublié une partie de ton plan? Ou bien est-ce simplement une saison que tu me demandes de traverser sans que je voie encore l'autre rive? Si c'est une saison, alors, mon Dieu, apprends-moi à l'endurer. Apprends-moi à marcher à travers cette vallée sans perdre la foi. Aide-moi à voir que même dans l'obscurité, tu es là, que même dans mes doutes, tu restes fidèle. Je veux croire, mais je suis faible. Je veux espérer, mais mon cœur est lourd. Seigneur, prends-moi par la main et conduis-moi hors de cette nuit. Il est si difficile de parler de cette douleur. Les mots me manquent, et quand je les trouve, j'ai peur qu'ils ne soient pas entendus. Beaucoup ne comprennent pas ce que je traverse. Certains disent « Sois fort, ça va passer ». D'autres me conseillent de prier davantage, comme si je n'avais pas déjà crié vers toi des centaines de fois. Seigneur, tu es le seul qui sache vraiment ce que je ressens. Tu es le seul qui puisse entendre les prières silencieuses de mon âme, celles que même mes lèvres ne peuvent formuler. Alors aujourd'hui, je te les remets toutes mes larmes, tous mes soupirs, toutes ces pensées que je n'ose dire à personne. Prends-les, mon Dieu, et fais-en quelque chose de beau. Transforme ma douleur en témoignage, mes blessures en source de réconfort pour d'autres. Père, j'ai besoin de toi. Je t'en supplie, ne me laisse pas dans cet état. Seigneur, chaque jour est une bataille, et parfois je ne sais plus si j'ai la force de continuer. Il y a des moments où tout semble peser trop lourd sur mon cœur. J'essaie de sourire, de donner l'impression que tout va bien, mais à l'intérieur, la tempête fait rage. Je me demande si un jour cette douleur cessera, si un jour je me réveillerai sans ce poids écrasant sur mon âme. Mais tu es le Dieu qui guérit. Tu as guéri des cœurs brisés, relevé des âmes abattues, redonné la vie à ceux qui étaient sans espoir. Alors, je m'accroche à toi. Pas parce que je ressens immédiatement un soulagement, pas parce que tout s'améliore en un instant, mais parce que je choisis de croire que ton amour est plus fort que ma souffrance. Je ne veux plus écouter ces pensées sombres qui murmurent que rien ne changera jamais. Elles ne viennent pas de toi, mon Dieu. Elles veulent m'enfermer dans un mensonge, me faire croire que ma vie n'a pas de valeur, que mon existence est une erreur. Mais toi, tu dis que je suis précieux à tes yeux. Dans Psaume 34, 18, tu promets « L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. » Seigneur, je suis brisé, mais cela signifie que tu es près de moi. Même si je ne ressens pas toujours ta présence, je choisis de croire que tu es là. Il y a des jours où je n'ai même plus la force de prier, où les mots restent bloqués dans ma gorge, où je ne peux que t'offrir mes larmes. Mais toi, tu comprends même les prières silencieuses. Tu entends les soupirs de mon âme, tu lis dans mon cœur ce que je ne peux exprimer. Alors aujourd'hui, je te donne tout, mes doutes, ma douleur, mes peurs, mes espoirs brisés. Je veux croire qu'il y a une lumière au bout de ce tunnel. Je veux croire que tu prépares quelque chose de beau, même si aujourd'hui, tout me semble sombre. Aide-moi à tenir bon, Seigneur. Aide-moi à croire que demain peut être différent. Je m'accroche à ta promesse, tu ne m'abandonneras pas. Père céleste, ce combat intérieur est plus long que je ne l'avais imaginé. Les jours passent et parfois, l'espoir semble s'éloigner comme un mirage.
Je croyais que cette souffrance s'apaiserait rapidement, que mes prières seraient exaucées immédiatement. Mais je réalise que tu travailles d'une manière que je ne peux pas toujours comprendre. Seigneur, je ne veux pas être prisonnier de cette tristesse. Je refuse de laisser l'ombre m'envelopper totalement. Mais seul, je n'y arrive pas. J'ai besoin de toi comme un naufragé a besoin d'un radeau pour survivre aux vagues impitoyables. Viens me secourir, mon Dieu. Il y a des moments où mon cœur crie dans le silence, espérant une réponse, une lueur, un signe que tout cela ne sera pas éternel. Parfois, j'ai l'impression que tu es loin, que mes prières restent suspendues entre le ciel et la terre. Mais ta parole me rappelle que ce n'est qu'une illusion. Dans Deutéronome 31:8, tu promets, l'Éternel marche lui-même devant toi, il sera avec toi, il ne te délaissera pas, il ne t'abandonnera pas, ne crains point et ne t'effraie point. Alors même si je ne ressens pas ta présence à chaque instant, je choisis de croire que tu es là. Je choisis de me tenir sur tes promesses, même quand mes émotions me trahissent. Je choisis de m'accrocher à toi, même quand mes forces m'abandonnent. Seigneur, renouvelle mes forces. Redonne-moi l'envie de vivre, l'envie de sourire sans avoir à me forcer, l'envie d'espérer sans craindre une nouvelle chute. Rends-moi cette joie qui me semble si lointaine. Fais renaître en moi une paix qui surpasse tout entendement. Je t'ouvre mon cœur brisé. Entre, Seigneur, et fais de cet endroit un temple où ta lumière chasse l'obscurité. Éternel, il y a encore une tempête en moi. Je pensais que la prière d'hier calmerait la mer agitée de mon âme, mais ce matin, la douleur est toujours là. Elle est plus discrète, moins bruyante, mais elle persiste, tapie dans l'ombre, prête à surgir à tout moment. Pourquoi, Seigneur? Pourquoi ce fardeau ne disparaît-il pas en un instant? J'ai compris que la guérison ne vient pas toujours comme un éclair, mais parfois comme une douce pluie qui, goutte après goutte, redonne vie à une terre aride. Tu es en train d'arroser mon cœur brisé. Je ne le ressens peut-être pas encore pleinement, mais je veux croire que chaque prière, chaque larme, chaque soupir est une graine plantée dans mon désert intérieur. Seigneur, je ne suis pas le seul à souffrir. Je sais qu'il y a tant d'autres âmes qui, comme moi, errent dans cette vallée obscure. Certains se battent en silence, cachant leurs blessures derrière des sourires forcés. D'autres sont déjà à bout de souffle, prêts à abandonner. Seigneur, ne les laisse pas sombrer. Je te prie aussi pour eux, pour tous ceux qui crient en silence, pour tous ceux qui n'ont plus la force de prier. Tu nous as créés pour la vie, pas pour l'agonie. Tu nous as formés avec amour et non pour nous laisser nous effondrer sous le poids du désespoir. Alors viens nous relever, Seigneur. Tends-nous la main et sors-nous de cette fosse. Dans Psaume 30, 11, il est écrit « Tu as changé mon deuil en allégresse, tu as délié mon sac et tu m'as ceint de joie. Seigneur, je t'attends. Change mon deuil en allégresse, déchire ce manteau de tristesse et revêt-moi de ta paix. Je ne te demande pas simplement d'enlever ma douleur, je te demande de me transformer à travers elle. Si cette épreuve doit m'enseigner quelque chose, alors ouvre mon cœur pour que je le comprenne. Si elle doit servir à aider d'autres âmes brisées, alors donne-moi la force de témoigner. Je ne veux plus simplement survivre, Seigneur. Je veux revivre. Seigneur, aujourd'hui encore, je me tiens devant toi avec tout ce que je suis, tout ce que je ressens. Je suis fatigué, mais je refuse d'abandonner. Cette bataille semble interminable, mais je crois que tu es le Dieu des miracles, celui qui transforme l'impossible en témoignage de victoire. Parfois, la douleur me fait douter. Je me demande si je serai un jour libéré de ce poids, si cette tristesse profonde finira par s'évaporer. Mais dans ces moments-là, je choisis de me rappeler tes promesses. Tu es le Dieu qui renouvelle les forces des faibles, qui restaure ce qui semblait perdu, qui fait renaître la lumière même après la nuit la plus obscure. Dans Ésaïe 40, 31, tu dis « Ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils prennent leur envol comme des aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. » Seigneur, je veux apprendre à espérer en toi, à fixer mon regard sur toi plutôt que sur ma douleur. Apprends-moi à voler au-dessus des tempêtes comme un aigle, à ne plus être écrasé par le poids de mon fardeau. Chaque jour, je fais un pas de plus vers toi, même quand mes jambes tremblent, même quand mon cœur doute.
Je refuse de croire que cette vallée de larmes est mon dernier chapitre. Je suis en chemin vers la guérison, et bien que je ne sache pas combien de temps il faudra, je te fais confiance, Seigneur. Alors aujourd'hui, je fais un choix. Le choix de continuer à avancer, même si je ne vois pas encore la destination. Le choix de lever les yeux vers toi, même quand mon âme est fatiguée. Le choix de te louer, même au milieu des ténèbres, parce que je crois que tu es en train de préparer mon lever de soleil. Seigneur, je suis encore ici face à toi, avec le poids de mon cœur. Cette tristesse qui m'enveloppe, ce vide qui semble inspirer ma joie, ces pensées sombres qui murmurent dans mon esprit. Je te les remets encore une fois, parce que je sais que toi seul peux me relever. Il y a des jours où l'espoir vacille comme une bougie prête à s'éteindre. Des jours où l'envie de lutter semble s'évaporer, où tout semble figé dans une douleur silencieuse. Mais Seigneur, tu es la lumière qui ne s'éteint jamais. Même dans l'obscurité, même quand tout semble perdu, tu es encore là. Je me souviens de tes promesses, et je m'y accroche avec toute la force qu'il me reste. Tu as dit dans Psaume 147:3, « Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et pansent leurs blessures. » Alors guéris-moi, Seigneur. Pense ces blessures invisibles qui saignent encore en silence. Je ne veux plus être prisonnier de mes pensées. Je ne veux plus me réveiller chaque matin avec ce poids écrasant sur ma poitrine, cette sensation de vide qui me paralyse. Libère-moi, Seigneur. Détruis ces chaînes qui m'enferment dans la tristesse. Apprends-moi à respirer à nouveau, à voir la vie comme un don et non comme un fardeau. Je t'en prie, remplis mon cœur de ta paix, une paix qui ne dépend pas des circonstances, une paix qui demeure même au milieu des tempêtes, une paix qui vient de toi seul. Seigneur, je choisis de te faire confiance. Même si je ne comprends pas tout, même si la douleur est encore là, je crois que tu es en train d'agir. Tu es en train de me restaurer, de me reconstruire, pièce par pièce, pour que je devienne plus fort qu'avant. Et quand viendra le jour où cette souffrance sera derrière moi, je te rendrai gloire. Parce que je saurai que c'est toi qui m'as porté, toi qui m'as sauvé, toi qui as écrit un nouveau chapitre sur les ruines de mon passé. Seigneur, je continue à marcher sur ce chemin sinueux, mais aujourd'hui quelque chose est différent. Peut-être est-ce une lueur imperceptible, un souffle d'espoir que je n'avais pas ressenti depuis longtemps. Peut-être est-ce toi, Seigneur, qui es en train d'ouvrir une brèche dans ces ténèbres. Il est écrit dans Psaume 34:18, « L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. » Alors, si tu es près de moi, Seigneur, aide-moi à te sentir, à te voir dans ces moments où je me crois seul. J'ai trop longtemps cru que ma douleur était une prison dont je ne sortirais jamais. Mais aujourd'hui, je commence à comprendre que cette épreuve, bien que terrible, n'est pas une fin en soi. Tu es un Dieu de restauration, un Dieu qui transforme les larmes en source d'eau vive, un Dieu qui fait renaître même ce qui semblait mort. Seigneur, je te confie tout ce que je ressens, sans filtre, sans masque. Cette fatigue qui pèse sur mon âme, cette lassitude qui m'envahit, prends-les. Ce fardeau que je porte depuis trop longtemps, soulève-le. Tu as dit en Matthieu 11:28, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Je viens à toi, Seigneur, non pas avec la force, car je suis à bout, mais avec ce qu'il me reste, mon cœur. Je crois que tu es en train d'agir. Peut-être que je ne vois pas encore la délivrance complète, mais je sais qu'elle est en chemin. Car tu n'es pas un Dieu lointain, insensible à ma souffrance. Tu es le Père qui pleure avec moi, qui marche à mes côtés, qui me porte quand je n'ai plus la force d'avancer. Alors, je te rends grâce par avance. Merci pour la guérison qui approche. Merci pour la paix qui s'installe peu à peu. Merci parce que tu ne m'abandonnes pas. Seigneur, je ressens encore des moments de faiblesse, mais une conviction grandit en moi. Tu es là et tu travailles dans mon cœur. Même si la guérison semble lente, même si certains jours sont encore marqués par la douleur, je commence à percevoir ton œuvre silencieuse dans ma vie. Dans Psaume 36, il est écrit « Le soir arrivent les pleurs et le matin l'allégresse. » Seigneur, mon cœur attend ce matin de joie. Je ne veux plus rester figé dans cette nuit interminable, dans cette obscurité qui a trop longtemps enfermé mon âme. Je veux avancer vers la lumière que tu prépares pour moi, mais parfois, Seigneur, mon propre esprit me trahit. Il me rappelle mes échecs, il amplifie mes peurs, il me murmure que rien ne changera. Aide-moi à faire taire ces voix mensongères.
Aide-moi à remplir mon cœur de tes vérités, à chasser les pensées de désespoir pour les remplacer par tes promesses de vie. Je veux te louer, Seigneur, non pas seulement lorsque la victoire sera visible, mais dès maintenant. Car je choisis de croire que tu es fidèle, que tu ne m'as jamais abandonné et que tu ne le feras jamais. Dans Ésaïe 41:10, tu me dis « Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne sois pas effrayé, car je suis ton Dieu. Je te fortifie. Je viens à ton secours. Je te soutiens de ma droite triomphante. » Alors je m'appuie sur cette promesse. Seigneur, je t'invite à poursuivre ton œuvre en moi. Continue à réparer les brisures de mon âme. Continue à éclairer mon chemin, pas après pas, jour après jour. Je sais que tu es en train de me mener vers la liberté. Je choisis de te faire confiance. Même si je ne vois pas encore la fin de cette épreuve, je sais que tu es mon refuge et ma délivrance. Seigneur, mon âme est encore en combat, mais je sens que quelque chose change. Ce n'est peut-être qu'un frémissement, une lueur à l'horizon, mais je sais que tu es à l'œuvre. Je me suis longtemps laissé submerger par mes pensées sombres, par cette impression que tout était figé dans la douleur. Mais aujourd'hui, je décide de croire en ta puissance, car tu es le Dieu qui fait jaillir la vie au milieu du désert, le Dieu qui restaure ce qui semblait perdu. Dans Psaume 42:6, il est écrit « Pourquoi t'abattes-tu, mon âme, et gémis-tu en moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est mon salut et mon Dieu. » Je choisis d'espérer en toi, Seigneur, même lorsque mes émotions me trahissent, même lorsque tout semble s'effondrer autour de moi, je décide de te faire confiance. Je sais que la guérison ne vient pas toujours en un instant. Parfois, elle est un processus, un chemin à parcourir avec patience et foi. Alors, Seigneur, donne-moi la force d'avancer. Apprends-moi à marcher avec persévérance, à ne pas me laisser arrêter par les rechutes ou les moments de faiblesse. Dans Ésaïe 40:31, il est dit « Ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur envol comme les aigles, ils courent et ne se lassent pas, ils marchent et ne se fatiguent pas. » Je veux être comme cet aigle, Seigneur. Je veux m'élever au-dessus de mes souffrances, voir au-delà de mes épreuves, et croire que tu me donnes la force de continuer. Seigneur, je te remets tout, mes peurs, mes blessures, mes incompréhensions. Viens déposer en moi une paix qui dépasse l'entendement. Remplis mon cœur de ta présence. Je veux me reposer en toi, être renouvelé par ton amour inébranlable. Merci, Seigneur, parce que tu es en train de m'amener vers la lumière. Même si le chemin est encore long, je crois que tu es déjà en train de transformer mes larmes en témoignage de ta gloire. Seigneur, chaque jour est un combat, mais je commence à voir la lumière percer les ténèbres. Parfois, c'est un simple souffle d'espérance, un moment de répit au milieu de la tourmente. Mais je sais que ce n'est pas le fruit du hasard. C'est toi qui travailles en moi, doucement, patiemment. Dans Psaume 147:3, il est écrit « Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et pansent leurs blessures. » Seigneur, je t'invite à poursuivre ton œuvre de guérison en moi. Il reste encore des blessures ouvertes, des douleurs que je n'ai pas encore su te remettre entièrement. Mais aujourd'hui, je choisis de les déposer à tes pieds. Je reconnais que ma propre force ne suffit pas. J'ai essayé de surmonter seul mes souffrances, de m'accrocher à ce que je pouvais. Mais sans toi, je m'épuise. Alors je viens humblement à toi, comme un enfant devant son père, avec mes faiblesses, mes doutes et mes peines. Tu es un Dieu de proximité, un Dieu qui voit au-delà des apparences. Même lorsque je souris devant les autres, toi, tu discernes ce que je cache au fond de mon cœur. Tu sais combien de fois j'ai voulu abandonner, combien de fois j'ai crié en silence. Mais aujourd'hui, je veux croire que ma souffrance n'est pas vaine. Dans Romains 8:28, il est dit « Nous savons du reste que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. » Je m'accroche à cette promesse, Seigneur. Je ne comprends pas toujours pourquoi je traverse cette épreuve, mais je choisis de croire que tu en feras quelque chose de bon. Seigneur, donne-moi la patience d'attendre ta délivrance. Aide-moi à ne pas perdre espoir, même lorsque le chemin semble long. Apprends-moi à me réjouir dans les petites victoires, à voir ta main dans les moindres détails de ma vie. Merci, Seigneur, parce que je sais que je ne suis pas seul. Tu es là, même dans mes silences. Tu es mon refuge, mon soutien,
ma lumière au bout du tunnel. Père céleste, je ressens encore le poids du combat, mais je refuse de céder au désespoir. Je ne suis plus la même personne qu'au début de cette prière. Quelque chose en moi change, doucement, profondément. Ta parole me restaure, ton amour me relève. Dans 2 Corinthiens 4, 8, 9, il est écrit « Nous sommes pressés de toutes parts, mais non écrasés, dans la détresse, mais non désespérés, persécutés, mais non abandonnés, abattus, mais non anéantis. » Seigneur, ces mots résonnent en moi. Oui, j'ai été abattu, oui, j'ai traversé la tempête, mais je me tiens encore debout, grâce à toi. J'ai compris que la guérison ne signifie pas forcément l'absence totale de douleur. Elle est un processus, une transformation intérieure qui me rapproche de toi. Chaque jour où je me lève malgré la souffrance, chaque prière que j'élève malgré le doute, c'est une victoire sur les ténèbres. Seigneur, je veux être un témoignage vivant de ta fidélité. Non pas parce que ma vie est parfaite, mais parce que tu es présent même dans mes imperfections, même dans mes failles. Dans Habacuc 3, 17, 18, il est écrit « Car le figuier ne fleurira pas, la vigne ne produira rien, le fruit de l'olivier manquera. Les champs ne donneront pas de nourriture, les brebis disparaîtront du pâturage, et il n'y aura plus de bœufs dans les étables. Mais moi, je veux me réjouir en l'Éternel. Je veux être dans l'allégresse à cause du Dieu de mon salut. Seigneur, je choisis de me réjouir en toi, même si tout semble incertain. Ma foi ne repose pas sur mes circonstances, mais sur ta parole inébranlable. Merci de m'aimer avec une patience infinie. Merci de continuer à restaurer mon cœur, un jour à la fois. Seigneur, en ce moment, je fais face à des défis que je ne comprends pas entièrement. Parfois, l'obscurité semble envahir ma vie et il m'est difficile de voir la lumière. Mais même dans cette obscurité, je choisis de te chercher. Dans Psaume 119, 105, il est écrit « Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. » Je te demande, Seigneur, de me guider avec ta lumière. Que ta parole éclaire chaque pas que je fais, me montrant le chemin même quand mes yeux sont incapables de voir. Je réalise que les temps difficiles ne sont pas une indication de mon éloignement de toi, mais peut-être une invitation à me rapprocher davantage. Chaque épreuve est une occasion de chercher refuge en toi, de trouver du réconfort dans ta présence. Lorsque je pleure, aide-moi à savoir que tu es à mes côtés, prête à m'accueillir. Je me rappelle aussi que je ne suis pas seul dans ce combat. Dans 1 Pierre 5, 7, il est dit « Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car il prend soin de vous. » Je te remets mes angoisses, mes pensées tourmentées, mes fardeaux. Je crois que tu les prends avec amour, que tu souhaites me libérer de ce poids. Seigneur, apprends-moi à faire silence devant toi. Dans ce silence, aide-moi à entendre ta voix, à ressentir ta présence réconfortante. Je veux apprendre à être à l'écoute de mes émotions, mais sans me laisser contrôler par elles. Je veux voir la beauté de la vie, même à travers les larmes. Chaque jour qui passe, je choisis de me lever avec l'espoir que tu renouvelles mes forces. Je choisis de croire que, malgré les défis, il y a une promesse de rédemption. Je me remets entre tes mains, sachant que tu es le Dieu qui restaure et qui redonne vie. Merci, Seigneur, pour ta grâce infinie et pour les nouvelles merci que tu m'offres chaque matin. Je suis reconnaissant pour ce chemin que nous parcourons ensemble. Seigneur, alors que je termine cette prière, je veux prendre un moment pour te remercier. Merci pour chaque pas, même ceux qui étaient difficiles à faire. Chaque instant de douleur m'a rapproché de toi d'une manière que je n'aurais jamais imaginée. Tu as utilisé mes épreuves pour me façonner, pour renforcer ma foi. Dans Ésaïe 41, 10, tu promets « Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne sois pas effrayé, car je suis ton Dieu. » Je veux prendre cette promesse à cœur. Dans les moments où je me sens seul, rappelle-moi que ta présence est constante. Tu es mon ancre, ma source d'espoir. Aujourd'hui, je choisis de tourner mon regard vers toi, plutôt que de me concentrer sur mes problèmes. Je veux voir les possibilités que tu m'offres. Je veux croire en la restauration de mon âme et en la guérison de mon cœur. Seigneur, apprends-moi à être un porteur d'espoir pour les autres. Alors que je traverse ce processus de guérison, je souhaite partager ce que j'ai appris avec ceux qui souffrent également. Que mes mots, mes actions et même mes silences soient des témoins de ton amour. Je me rappelle que tu es le Dieu des miracles, celui qui transforme les cendres en beauté.
Alors que je fais face à mes luttes, aide-moi à ne pas perdre de vue cette vérité. Je t'invite à continuer cette œuvre en moi, à me montrer la beauté qui émerge des douleurs passées. Merci pour ta fidélité et pour l'espoir que tu renouvelles chaque jour. Je m'en remets à toi, confiant que ta lumière brillera à travers mes ténèbres. Je suis reconnaissant pour chaque bénédiction, même celle qui se cache derrière des épreuves. Amen.